Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a Bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Roedd Plwmp wedi mynd i aros at ei ffrindiau am y noson, a doedd neb yn nhŷ Cyw yn gwybod beth i wneud. Roedd hi'n rhyfedd yn y tŷ heb Plwmp. Yn sydyn, cofiodd Deryn, Ni heb fod i siop trin gwallt Sami Siswrn ers sbel! Roedd Deryn yn iawn. Doedd yr un o'r anifeiliaid wedi cael torri'u plu, blew na'u mwng ers amser hir. Felly, dyma nhw'n penderfynu mynd fesul un at Sami Siswrn. Llew oedd y cyntaf i fynd. Roedd Llew yn meddwl y byd o'i fwng, ac mi roedd e wrth ei fodd gyda arogl ei fwng ar ôl bod yn salon Sami Siswrn. Roedd yr anifeiliaid yn aros yn eiddgar i Llew i ddod adre. Ond pan gerddodd i mewn, cafodd pawb sioc. A dweud y gwir, dechreuodd Bolgi chwerthin dros bob man. Be ddigwyddodd i ti? gofynnodd Jangle. Sgen i ddim syniad, meddai Llew yn gyrls i gyd. Dydy Sami Siswrn byth yn gwneud dim o'i le. Ond tro 'ma, Fe'r benderfynodd e gyrlio fy mwng i. I gyd! Be na i? Roedd Cyw wedi dechrau chwerthin erbyn hyn hefyd. Roedd hi'n anodd peidio â cymaint o olwg ar Llew. Tro Bolgi oedd hi nesa, ac i ffwrdd â fe i salon Sami. Roedd Bolgi yn ôl mewn chwinciad, ac mi roedd ei flew e mewn plythau Fel cynffon ceffyl! Be ddigwyddodd? holodd Deryn. Dwi ddim yn gwybod. Dwi'n meddwl bod rhywbeth mawr o'i le ar Sami Siswrn, meddai Bolgi. Roedd Llew yn morio chwerthin ar blethau Bolgi, a chyn pen dim, roedd Bolgi yn chwerthin hefyd. Dwi ddim yn siŵr iawn os dwi am fynd i weld Sami Siswrn heddi, meddai Jangle. O, mae'n rhaid i ti fynd, meddai Cyw. Mae'n aros amdano ti. Dda i dad ti, meddai Deryn. Fe awn ni 'da'n gilydd. Ac i ffwrdd â'r ddau ffrind am y salon. Pan ddaeth Jangle a Deryn yn ôl i dŷ Cyw, roedd Bolgi, Llew, Triog a Cyw yn aros amdanyn nhw. A phan welon nhw fod blew Jangle yn bigau pigog i gyd, a phlu deryn wedi'i liwio'n las, dechreuodd y pedwar chwerthin lond i'w boliau. Mae'n rhaid i mi fynd i weld beth sy'n mlaen, meddai Cyw yn ddifrifol. Er bod hyn yn hwyl, mae rhaid bod rhywbeth o'i le yn salon Sami Siswrn. O, dere, Triog, ewn ni i weld beth sydd o'i le. Pan gyrhaeddon nhw'r salon, sylwodd Cyw nad oedd Sami yn gwisgo'i sbectol. Mae hyn yn egluro'r cwbl, meddyliodd Cyw. Does Sami ddim yn gweld yn dda iawn heb ei sbectol. Roedd rhaid iddo ei chael i wneud ei waith yn iawn, wrth gwrs. Triog, helpa fi edrych am sbectol Sami. A dyna lle bu'r ddwy yn chwilio am y sbectol. Ond Dyma hi! Gwaeddodd Triog wedi cyffroi. Roedd y sbectol wedi disgyn o dan y gadair ac roedd Sami mor ddiolchgar i Triog am ddod o hyd iddi. Mewn hir a hwyr, daeth Cyw a Triog yn ôl. Be ddigwyddodd? Holodd Bolgi yn siomedig bod Triog a Cyw yn edrych mor dda. Wel, roedd Sami Siswrn wedi colli'i sbectol, eglurodd Cyw. Dyw e ddim yn gallu gweld yn iawn heb ei sbectol, felly dyna pam mae eich blew, eich mwng a'ch plu chi yn edrych mor... mor... mor wahanol. Roedd pawb yn deall beth oedd wedi mynd o'i le. O, ta waeth, mae'r broblem wedi'i datrys, meddai Cyw. Diolch byth am hynny, meddai Bolgi, ac aeth y chwech i'r gwely gan wybod bod Sami wedi cael ei sbectol yn ôl. Y bore wedyn, pwy gyrhaeddodd adre ond Plwmp? Cerddodd i mewn i'r gegin gyda mohican ar ei ben, streipen fawr o wallt pinc pigog. Wel, sôn am chwerthin! Doedd dim angen gofyn lle roedd Plwmp wedi bod cyn mynd i aros gyda'i ffrindiau. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.